harus ke rumah Wulan sekarang. Gue harus jelasin sama dia semuanya biar dia gak marah sama gue. Yah, kok hujan sih? Gak apa-apa lah, jangankan hujan, badai gue terjang demi pacar. Ini lebih baik kamu putus sama dia. Kok kakak gitu sih? Ya terus kakak harus gimana? Dan kakak gak rela ya kamu itu gak dihargain sama cowok kamu. Asal kamu tahu, kamu jangan pernah memprioritaskan seseorang kalau kamu cuma jadi pilihannya. Kita ini bukan hidup di zaman batu, kita hidup di zaman modern. Kalau memang dia tidak bisa datang, paling tidak dia kabarin pakai handphone temennya, kayak WhatsApp kamu atau apa. Tapi ini gak ada kabar sama sekali. Dia gak datang berarti dia gak menghargai kakak. Dia bisa gitu sama kakak, apalagi sama kamu. Pokoknya kakak gak mau tahu. Kamu harus putus sama dia. Gue gak mau putus dari lo. Gue gak mau. Tapi kenapa lo setega ini sama gue? Wulandari! Wulan! Roman? Ya ampun. Lo amnesia ya? Janjian jam 6:30 di kafe Alamanda dan sekarang jam 9. Ngapain lo di depan rumah gue? Lan, gue minta maaf. Tapi gue punya alasan. Setiap orang kalau salah emang selalu punya alasan. Tapi gue gak butuh. Lan, lo bilang sama gue. Gue harus gimana biar lo maafin gue? Oh iya, gue... Sorry. Gue gak butuh puisi lo. Yang gue butuhin itu... cuma bukti, man. Bukti kalau lo emang sayang sama gue. Bukan cuma barisan kata-kata yang isinya gombalan. Dan isinya cuma minta maaf. Yang besoknya bakal diulang lagi sama lo. Buat apa? Lan. Siapa artinya tanggung jawab?
Lo bisa gak sih tanggung jawab sama janji lo? Kalau lo emang gak bisa tanggung jawab sama janji lo sendiri, berarti ketika lo janji sama gue buat sayang sama gue, itu cuma omong kosong. Lo jahat man sama gue. Lo jahat sama gue. Biarkan aku jadi yang terhebat. Jadilah kamu kekasih yang kuat. Sakit di raga ini masih bisa kutangani. Tapi kalau hati ini yang terlukai, ku hanya bisa senyum mensyukuri. Bernyanyi bersama karena sesakit apapun ku rasa pada badan ini, semua akan kalah dengan secuil perih di hati. Inikah sakitnya patah hati, mengiris perih yang tak terperih. Biarlah sedih ini ku nikmati, dan ku jalani pedih ini dengan hati. Jangan.